Kastamat iti nasantuan nga espiritu nga isumanan tinang ibaba kadagiti iso nga taraon iti makinunog iti tunggal maysa kada tayo. Isu kumati mapadda iti tunggal maysa kada kayo. May maysa dito iti internet taraon ang gana tanong ingana iti pakada. Tunggal maysa kada kayo kat saan awa mo tagiday nga agpulkok panguranaan iti daytoy nga na espirituan nga sursuro nudiket ibang pulko kung tayo dagi aramid tayo nga saan nga makayaw iti sangwanan iti Diyos isu dadya iti maysa nga saan tayo kumang aramidan tayo nga nakita ada tayo nga mamatpati tapod no launay nga handa kayong to nga baybayan kunana isu nga kunana ditoy 26 gamti man ang liwliwat Espiritu Santo nga imbonto ni amay tinagan ko isuro nanto kada kayo dagiti abanag ket ikalagip nanto kada kayo dagiti su amin nga imbagak kada kayo pudno launay nga nagasat tayo tauray no saan tayo nga makita ni Jesucristo umay mangibabaon Espiritu Santo tapno ti kasta ijay tayo nga mari na no kasano iti panagayat na iti Diyos kada tayo. So nga ko nagarudbet nga nagasatakmet nga na maysa nga naitaripnong iti daytoy Union Espiritista Kristiyana ijay mot nga nasurban iti daytoy nga lasag ko iti kinasuker ko. Ngem mamati akmet ngem ada dayay iti nagdumaan na. Ada iti nagdumaan na iti daytoy nga pamati ta ti kunakket daytoy nga pamati tay kanya-kanya tayo ma-share iti panakamo. Iti Katoliko saan kung ibaba ta tipadi lang. Isu mo laang iti jay Biblia mo laang iti padi lang iti agsasao. Ngam iti daytoy isi ka nga mismo i-share mo iti jay intud iti Dios nga parabor iti tunggal may sakit. Adu dagiti isu nga mapalinteg iti aramid iti lasag tayo. Ket daytoy met lang iti nanumo nga inakmet nga maisagot iti maysa nga apo. From behalf of Aberdeen Group, Lara Encarnacion, kami po ay bumabati sa inyo ng ika-3rd anniversary. No, yari kiti ubing kat na aliwag pag pailaan. No. Mayari kati ubing, nung siguro ti kada kayo kamong ubing ito ropa yon ay kat na naparbangan. Ito dahi nga pamati. Ito dahi dilaan, ti Diyos, ti madaydayaw, na imbag nga kaorasan, iti tunggal may sa kadatayog, agtultuloy tayo, aging ka patinggana ino nagisubli tayo iti dayto nga binulod iti biag tayo iti Apo madaldaw iti Dios. Tente ada iti pamaniknik na kasarakan ti uno taga Tesalonica. Ti umuna nga surat ti taga Tesalonica ti kapitulo na nga 2 bersikulo na nga 10 at 15. Then nagkablakaw iti nasantuan nga espiritu nga inala na iti nasantuan nga surat ti umuna nga surat ti Juan iti kapitulo na nga 1 bersikulo na nga 1 pating 3. Kakunana imutek-tekan apudno dagiti nakaawisan ditong galmay sa kadatayo ket agbanag kumanga na imbag. Agbanag kumanga dagiti akaramid tayo ket naimbag ken makay-ayo iti Dios kunana di kay satayan iti agkarkararan. Iti panakataraon na ited na iti surat ni Juan iti kapitulo na nga 14 bersikulo na nga 27 at patingkati 29. Nakunana nagasat dagiti agtultuloy nga agipatungpal ti bilbilin ti Dios ken maipenpen kadagiti taktapi ti puso yo. Ket agrag-uken, agragsak kayo. Then, pinalakadan na tayo itay nga kunana, sakbay nga kitain ti puling ti maysa nga kagsat. Umuna nga kitain ti puling nga at kada tayo. Tapno ti kastanan, anay met lang DJ pa ng anay met lang DJ pa ng naan-anay ti panagservi DJ kasang panang no kumati may isang ama anak na ket madi ti kana nga i-tolerate tapno ti kasta DJ anak na ket tay mapalanas ti dalan na sa kadto ti kayat sa awen. So siya po sa atin po ngayon. Makikibahagi po ako sa Juan 14 hanggang
14, 18 hanggang 20. Hindi ko kayo iiwang mag-isa, ako'y paririto sa inyo. Kaunti pang panahon at hindi na ako makikita ng sanlibutan. Ngunit inyong makikita ako, sapagkat ako'y nabubuhay ay nangabubuhay rin naman kayo. Sa araw na yaoy, makikilala ninyong ako'y nasa aking Ama, at kayo'y nasa akin at ako'y nasa inyo. Dadagdagan ko lang po ang salitang to, mga kapatid, ng 4 na salita po para po mapagtibay at ang Diyos ay hindi po tayo iiwan. Alive, alert, awake, and enthusiastic. Alive po, maging alive po tayo sa pagsamba sa ating Panginoon at manampalataya. Alerto po tayo para kilalanin ang mabuti sa masama. Awake po para po buhay na buhay po tayo para sa pagdating ng ating pinakamamahal na Ama. At enthusiastic. Para mula po sa Bowen Group, bumabati po kami ng happy anniversary. Maraming salamat po.